Bedau aku tu pagi tu ya menyadi kitai tu ari Bau uh, sapa nama Mapalin Sis Mapalin ni ya. Oh okey ya selamat datai nama tu nemu jaku Iban. Mimit ok au awak ke bakih iya ulih mantu nyengka iya ke jaku ku legi dalam tapi nadai ga entu dalam au au iya ari bau au nyadi uhh selamat datai ngagai gerija kitai ditu awak ke uhh minggu minggu ke ka datai awak ke ulih terus enggau kitai uhh begempuru ba endur tu nyadi awak ke uhh ulih ngasai ke uhh siti kekeluargaan. Ya, gerija uh, keluarga besai CBC ba uh, kitai ditu. Jadi semua bala kitai dikelaluka ya uh, datai ngagai endur tu. Jadi aku percaya semua kitai tu nama tu macam senyap-senyap aja masuk tahun baru ya. Puji Tuhan. Uh, pagi tu senior pastor kitai nadai enggau kitai ditu. Uh, iya udah ngagai KL saiko. Iya udah terebai kin. Jadi kitai mengkang neruska gempuru kitai. Jadi awakka kitai ulih meda nama utai ke deka dikereja kitai sepemanjai minggu tu. Ya. Uh, bisi sekeda utai nya bedau tentu ulih di-update ngagai kitai kelebih agi ngagai semua bala ketuai-ketuai house group. Tang aku ka nyebut siti iya nya kitai bisi ngaga siti pengawa dikumbai kitai kick off untuk taun baru tu iya 27 enggau 28 malam iya malam 27 enggau 28 malam iya ambi Tulis ba note kita nyengka asai ku udah taun baru Cina tu enggai ke iya nyenda ingat ila. Nya kebuah iya. Nyadi awak ke kitai ngambi tau nya kitai bisi nyengka ngangau ke orang ari luar bejaku ke kitai ya. Nyadi Awak ke kitai terus nyediaka diri empu, ya, nyediaka nama utai ke patut dikereja kitai laban aku pechaya kitai beguna laban indah bisi tema kitai taun tu leka jaku ti dikena kitai chukup badas iya nya awak ke kitai terus fokus ngagai Tuhan. Amen. Ba dini nya kini ba Hebrew ya tauka Nama Ibrani ko jaku Indonesia, Hebrew bagi 12 ya. Awak ke amat-amat kitai fokus ngagai Tuhan. Ya, aku pechaya lebuh kitai fokus, mayuh utai ti ulih dikereja. Indah kereja jih Tuhan nyadi. Ya, pengawa besai Tuhan nyadi. Bayak nya secara peribadi, bayak nya secara gerija kitai. Ya, kitai deka meda semanjai taun 2023 tu. Ya, nengah setiap pengidup kitai, Tuhan deka ngereja utai ti besai. Amen. Ya, puji Tuhan. Kita ka meda kita uh, neruska pengawa gempuru besampi malam hari tiga ba gereja kita ditu. Ya, tu uh, terbuka tauka meransang semua bala raban kita kelebih agi ngagai semua bala ketuai-ketuai house group, ketuai-ketuai pelayanan awak ke ulih enggau ngambi bagi ba pengawa begempuru besampi tu, ya. Laban beserimbai enggau nama utai ke deka dikereja kitai taun tu, gempuru besampi mega chukup beguna ngagai semua bala kitai laban aku pechaya enti kitai deka meda jari Tuhan bekereja utai ti besai nyadi, siti senjata dikena kitai iya nya kitai enda tau enda besampi ngagai Tuhan. Ya aku pechaya semua kitai bisi besampi tang siti utai iya nya kitai diberi awak siti masa Ya untuk kitai begulai besama ba gerija besampi. Ya bala ti ulih datai diperansang ngenataika diri empu. Ya uhh laban nyangka kitai bisi live kini tang manah ga enti kitai sama-sama ulih begempuru ditu. Ya. Nyadi nya pengawa kitai lalu gempuru house group terus dipejalai lalu puji Tuhan taun tu kitai nengah berapa iti zon ti dikena kitai lebih agi ngenajamka bala house group lebih agi ngeringka bala house group lalu awakka utai nya lebuh iya dikereja lebuh iya diaduka kitai. Uh, bersama kita deka meda asil ti lebih besai agi. Indah uh, house group kita terus deka uh, bertumbuh ngerembai mayuh mansang. Ya, artinya indah tahun tu kita diberkat ngau siti dak house group baru. Ya, puji Tuhan. Ya, laban uh, Tuhan terus muka jalan ngagai kita. Lalu aku percaya indah kita deka meda tahun bak penghujung tahun tu ya indah bisi agi house group baru bertumbuh. Munyi kurang baka nama ya ke tumbuh udah hujan. Baka kulat. Amen. Awak ke bak setiap itik dua house group kita ulih ngeremai. Ya, amen. Jadi puji Tuhan ngagai semua bala lebih lagi tahniah ngagai semua bala ketuai-ketuai house group awak ke terus ransing gagit ngambil ngambil bagi ba endua kita masing-masing ya. Munyi ku aku enti kita nak ulih ke diri begulai begempung awak ke sama ngering ke pangan diri ya nya utai ke dikerja kita. Okey, bisi sekeda utai ti bedau ulih di-update kita dia nyangka aku tadi nyebut pasal kick off nya tadi lalu ngagai bala ketuai asai ku bala ketuai ti enggau bisi nemu pengawa ti deka meeting baru ya. Nyadi kitai ulih meda tu lalu aku percaya semua bala kitai udah take note ngagai bala house group house group lalu nengah zone ti dikemisi lalu dini endur kita kita deka meda iya. Au ngagai bala ti nadai house group, bala ti nyangka enda nemu nama house group nya kini. Ya tau betanya dini endur kita diau, peda dini endur semak alai kita ya. Tu asai ku ba Kuching ditu nyangka nyuka keseluruhan kini bisi bala raban house group kitai. Ya puji Tuhan enti kita diau semak landih giga kami ba landih. Ya mayuh kami ba landih dia. Enti kita diau ba Siburan giga bala sida sapa indai Sarah sida Juing din ya mayuh ya. Nyadi nya meh pemanah iya indah nyerangkap menua Kuching tubuh Kristus nengah gerija kitai ya. Nyadi nya meh pemanah Tuhan terus nyadi kelebih agi sesuai tauka sengena enggau bisi gerija kitai ngelawa negu ngubah pengidup bangsa awakka setiap sukut ya ba menua kitai ya bisi bala raban ti udah nemu Tuhan. Ya, bisi bansa kitai ti udah ngelala Tuhan. Ya, nya utai ti chukup badas. Okey, nya utai ti nyadi. Lalu asai ku sekali baru ngelalu ke semua bala lalu awakka kitai sama-sama ulih ngasaika pemanah Tuhan. Ku percaya kitai ti datai pagi tu ukai kebetulan tang Tuhan bisi perambu ti badas. Ya, enggau tu aku ngangkatka kitai sama-sama bediri, kitai deka ngambi awak terus besampi Nyerahka tu ngagai Tuhan, awakka Tuhan ti nemu nama utai ti dipeguna, nama keperluan kitai, utai nya udah disedia Tuhan enggi kitai empu. Nyadi sama-sama kitai datai ngagai Tuhan, ya, aku pechaya Tuhan bisi ba tengah-tengah kitai. Haleluya. Haleluya Tuhan. Terima kasih Apai. Terima kasih ke pemanah nuan pagi tu. Kami nemu Tuhan ti cukup badas udah ngemai udah ngiring kami lalu semua pengawa kami indah pengidup kami udah diberkat Tuhan. Lalu kami terus besampi awak ke nama-nama utai ti udah nyadi lalu deka nyadi kami percaya Tuhan ti terus deka ngiring kami, lalu Tuhan mega terus deka muka jalai ngagai kami. Baik nya secara peribadi ba pengidup kami, indah ba ruang bilik, secara gerija besai kami. Awakka Tuhan ti nyadika pengering pengibun kami, lalu Tuhan nya mega terus muka jalai merekatka gerija kami. Indah nengah setiap iti pelayanan ti nyadi Nya nyadika jentera, tulang belakang, jari kaki Tuhan dikena ngemesaika perintah rampa menua Tuhan ba menua kami ditu. Kelebih agi ngagai bangsa kami. Indah iya ti dini-dini endur Tuhan ba menua Kuching tu. Kami pechaya awakka jari Tuhan terus bekereja nengah setiap iku bala nembiak nuan ti bisi ditu. Lalu berekatka gempuru kami pagi tu Tuhan. Kami ingatka pastor kami. Taja nadai ditu tang kami terus nyerahka iya ngagai jari nuan. Awakka Tuhan terus ngiring iya, Tuhan terus ngemai iya. Dini-dini endur iya, awakka oh. Tuhan nengah pengidup iya. Oh iya mega Tuhan Jesus ulih ngasaika hadirat Nuan, pemanah Nuan baka uh, Nuan ti bisi enggau kami ditu. Terima kasih Apai, berekatka sekali baru. Oh gempuru kami tu. Lalu kami pechaya ba tengah-tengah kami lebuh Nuan bisi ditu. Oh Tuhan, pengawa besai, pengawa ajih Nuan nyadi. Iya ti sakit Tuhan ngeraika kami. Pengering baru, kami diangkatka, beri oh pengidup baru, pengharapan baru di dalam Jesus ti nyadika Tuhan kami. Iya ti tusah awakka damai sejahtera Tuhan, Shalom, datai ba setiap pengidup kami. Kami oh bisi pengelikun, kami bisi oh sukacita di dalam Tuhan ti nyadika Tuhan enggau Raja kami. Terima kasih Apai, berekatka gempuru kami pagi tu. Berekatka Tuhan, awakka nama Tuhan dimuliaka. Awakka nama Tuhan siku aja dikemesaika. Awakka semua utai ti badas datai ba setiap iku orang ti nangi ngasika Nuan lalu nyembah Nuan di dalam roh enggau pemendar. Terima kasih Tuhan, puji mulia basa ngi Nuan siku aja. Semina di dalam nama Nuan, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan enggau Juruselamat kami, kami udah besampi. Amen. Amen, amen, amen. Selamat pagi semua. Haleluya. Uh, pagi tu uh, semua cantik-cantik yang ibu-ibu oh. Yang yang bala apai, bala laki sigat-sigat magang. Laban kita deka muji nyembah Tuhan. Arap kita bersatu. Haleluya. Nginingi ngemesai ngemulia ke Yesus siko aja. Amen. Haleluya. Arap kita. Halo. Haleluya. Amin. Oh betapa indahnya. Amin. Haleluya. Haleluya. Dan betapa eloknya. Bila saudara seiman hidup dalam kesatuan. Oh betapa indahnya dan betapa eloknya bila saudara seiman hidup dalam kesatuan. Oh betapa indahnya. Oh betapa indahnya dan betapa eloknya bila saudara seiman hidup dalam kesatuan. Urapan di kepala Harun yang kejanggut dan jubahnya turun seperti embun yang dari Hermon mengalir ke bukit Sion. Ke sanalah diperintahkan Tuhan agar berkat-berkat dicurahkan kehidupan untuk selamanya. Oh betapa indahnya, oh betapa indahnya, oh betapa indahnya dan betapa eloknya bila saudara seiman hidup dalam kesatuan. Pak urapan, Pak urapan. Ba urapan di kepala Harun yang ke janggut dan jubahnya turun dari Heaven mengalir ke Bukit Sion. Ke sanalah diperintahkan Tuhan agar berkat-berkat dicurahkan kehidupan untuk selamanya. Oh betapa indahnya. Oh betapa indahnya. Oh betapa indahnya. Haleluya. Sungguh indah di dalam Tuhan. Arap kita. Angkat hati kita. Kangau ke nama Jesus. Haleluya. Angkat kangau ke nama Jesus. Harap pada kekuasaan kita Yesus kita. percaya Tuhan? Laban nuan besai. Laban nuan besai kuasa. Haleluya. Haleluya. Arap kitai gaga ati terus muji nyembah iya. Haleluya. Laban kitai untung oleh Jesus. Bisi ba ati kitai. Haleluya. Dengan ku boleh Jesus, ati aku berasai gagal. Laban ku nemu, ia tahu dikara. Ati aku gagal, kebesai kenyamaian. Laban ku beli Jesus, di semua kuasa. Oh amai, amai, yang untungku besar. Amai, amai, yang untungku besar. Oh amai, amai, yang untungku besar. Laban ku boleh Jesus, dibisi kuasa besar. Haleluya. Sikit. Oh. Amen. Kau ku boleh Jesus, hati aku berasai gagal. Laban ku nemu, ia tahu dikara. Hati aku gagal, ngemasai kedamaian. Laban ku boleh Jesus, tibaku semua kuasa. Oh amai, amai, untungku besar. Amai, amai, dan untungku besar. Oh amai, amai, dan untungku besar. Laban ku boleh Jesus, si kuasa besar. Laban ku boleh Jesus. Si kuasa besar. Laban boleh siapa? Laban ku boleh Amen. Si kuasa besar. Haleluya. Laban nuan Tuhan ti memberi kekuatan ngagai kami. Nyalai kami gaga ati Tuhan muji nyembah nuan pagi tu. Nyerah ke semua penghidup kami bak cari tangan nuan Tuhan. Awak ke kami lebuh kami nyingkang bak tahun 2023 tu Tuhan. Kami dekat merening ngagai nuan siku aja. Awak ke kami terpedak pembesar kuasa nuan. Terpuji nama nuan Tuhan. Haleluya. Oh, Jesus. Terima kasih Tuhan. Oh. Haleluya. Oh. Haleluya. Terima kasih Jesus. Mayaku merening nuan ti tuci Mati kepemana Tuhan Utai ngelingi ku nyadi ayu Bapenah nuan. Oh. Maya ku ngasai pengerindu. Kebuah ku hidup hidup bukan nyembah nuan. Ku nyembah nuan. Ku nyembah nuan. Kebuah ku Nuan meh Raja ti bemulia merintah pengidup kami. Bekuasa atas dunya enggau serega. Tuhan nuan merintah pengidup kami. Nuan megai pengidup kami. Oh nuan nemu oh pemanjai seput kami. Nyalai pagi tu. Kesuh ke sepuh. Oh seput pengidup nuan ngagai genap iko kami. Kesuh ke roh pengidup nuan ngagai genap iko kami. Haleluya. Bernapas. Hembuskan napas Tuhan ngagai pengidup kami. Haleluya. Oh Roh Kudus. Haleluya. Terima kasih. Kami nyambut roh pengidup tidak datai hari ini. Jesus terima kasih. Haleluya. Haleluya. Dalam nama Jesus kita semua ada sambil sebut. Okey, haram semua kita duduk lo. Amen. Haleluya. Lalu kita sekali lagi datai ha, ngagai hari Minggu ba gereja CBC tahun tu. Aku percaya tahun ke lepas Tuhan udah merkat kita ngau berlimpah-limpah. Lalu tahun 2023 Tuhan merkat kita berlipat kali ganda. Amen. Haleluya. Arap enggau iman Tuhan benung ngereja pengawa ti besai ba pengidup kita. Haleluya. Lalu siap ke diri kitai megai utai ti besai. Lalu enggau tu ku ngelalu ke semua bala anak kitai uh, ke nurun ngagai ya sekolah atau ke Sunday ya, sekolah atau ke lempuru anak mit Children Church ya gereja anak mit. Okey. Tau nya bos. Okey, malah nak malik ke mua kian magang. Okey. Ya. Okey, bala pengajar. Anak. Ya, amin, amin, amin. Okey, haleluya. Ya. Aram kita ngangkat ke jari kita. Kita nyerah ke sidaya ngari jari Tuhan. Terima kasih ke pelayanan Children Church ti dipercaya ke nuan ngagai kami baka ke pagi tu. Bala pengajar ti megai Tauka ngiring ngembiang sida iya diiri nuan enggau Roh Kudus nuan. Kami besampi anak tu gaga, anak tu excited lebuh sida iya belajar, lebuh sida ninga jaku nuan, lebuh sida iya Tuhan bemain begulai enggau bala sida iya empu. Kami besampi bisi utai ti manas benung nyadi nengah anak-anak kami. Sida diguna nyadika berekat ba apai indai sida iya, ba ruang bilik sida iya, ba pengidup sida iya. Tuhan terima kasih ba bungkur balut sida iya kuasa nuan enggau darah nuan. Kai meda jari Tuhan ti bekuasa. Oh Tuhan membentuk kehidupan anak-anak kami. Jalai ti ari besai, ari mit sampai ke besai. Sida iya deka nangi, ngasi, mulia lalu ngeninggi ke nama nuan siku aja. Tuhan kami besampi declare pagi tu anak kami tu enda ngemalu ke kami enda ngelabuh ke kami tang anak tu diguna kena ngangkat ke pengidup kami ti apai indai. Anak tu deka dikering ke nuan, anak tu deka disikap nuan, anak tu deka diberi jaku ti datai ari nuan lebuh sida ari mit lalu jaku nya digenggam sida sampai bila-bila masa. Kami besampi Tuhan jauh ke ari pengerusak dunya tu. Pengaruh dunya tu. Nadai bisi tempat, nadai bisi ruang ba ati sida iya Tuhan. Lak ke jaku nuan nya amat jaku ti memberkati. Dalam nama Jesus kitai semua udah besampi. So nyebut Amen. Haleluya. Jesus. Haleluya. Amen. Okey. Nya bala anak. Lalu okey. Lalu enggau tu ngangau ke Pastor Indi. Lalu sebedau nya ngelalu ke sapa uh, Pastor Britain bisi enggau kita pagi tu. Tempat jari gagai enggau sida sebilik. Ya, terima kasih Ten. Boleh datai gempuru pagi tu ari gereja Nanga Kabah. Lalu aku ngelalu ke Pastor Indi datai mai kita jaku Tuhan. Boleh tepuk jari lagi ya. Selamat pagi. Terima kasih Pastor Philip. Terima kasih ke semua kitai mega ulih begempuru begulai ba taun tu minggu tu iya nya minggu kedua kitai ba taun 2023. Nadai berasai nya kekadang enti kitai berati ke hari bulan kekadang ku salah kekadang agi salah hari bulan agi eh taun pia agi ingat ke taun 2022 paduhal udah 2023. Nya meh ke kada engka nya nyangka nya patur umur kini semakin meningkat kini ataupun nama kini ne ya nadai berasai. Jadi baka nya meh gaya pengidup kitai ne ya lalu ngelalu sekali agi semua ngagai semua kitai baya kitai ti ba hall tu baya kitai ti sama-sama enggau gempuru online baik ari ba rumah ba dini endur kitai bendur kereja pagi tu awakka pagi tu kitai pechaya aja Jaku Tuhan mengubah kitai, Roh Kudus Tuhan mega bejaku nengah kitai. Amen. Aram kitai besampi sebedau kitai ngepunka gempuru kitai pagi tu. Tuhan terima kasih. Apai, kami meri puji, kami meri basa, kami meri mulia ngagai Nuan siku aja atas pemanas Nuan Tuhan Jesus, pemanah Nuan dalam pengidup kami. Nya alai pagi tu Tuhan Jesus, kami terus ngelaluka Roh Kudus Nuan, kami terus ngelaluka hadirat Nuan Tuhan Lebuh kami gempuru pagi tu nyentuk ke ujung lagi Tuan je indah ku nyerah jaku Tuhan jaku nuan tu Tuan Jesus jari nuan awak jaku nuan tu aja ukai pansut ari pengering aku ari pengering Tuan Jesus aku empu tang Tuhan datai ari nuan eh nya jaku nuan ti mai pengubah jaku nuan ti ngangkat jaku nuan ti meransang pengidup kami terima kasih apai terima kasih Tuhan puji ke nama nuan kemesai ke nama nuan siku aja dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Okey, serimbai enggau uh, taun tu, taun 2023 aja uh, tu minggu kedua kita udah nyingkang ba taun tu aja uh, gumpuru sembiang kita sebis ba minggu ti kedua. Ba minggu nyin tadi kita uh, ninga aja senior pastor kita, Pastor Raman ti mai jaku aja aja bejaku pasal fokus ngagai Jesus. Lalu Sepanjai bulan tu nyangka kitai mega ninga aja tajuk tema besai kitai aja fokus ngagai Jesus. Lalu pagi tu mega aku deka nekanka nya tema gerija kitai ba taun 2023 awakka kitai sama-sama ngindang tinggi awak kitai sama-sama berening ngagai Tuhan Jesus kitai dalam semua pengawa kitai baik nya ba ruang bilik kitai baik nya ba nama-nama utai dikereja kitai. Amen. Awakka ba ba bulan tu Kitai indah ba bulan-bulan ti deka datai, kitai terus mening ngagai Jesus ti nyadika pengering kitai. Amen. Ok, pagi tu aja munyika ba tema 2023 kitai aja fokus ngagai Jesus tauka merening ngagai Jesus aja diambi ba Hebrew 12 ayat ti kedua. Ok, minta ampun nadai slide ku pagi tu au. Ok, ba Hebrew 12 ayat ti kedua. Aja rambai jaku tema kitai diambi ba Hebrew 12 ayat ti kedua. Aku macha ka kitai. Enti kita bisi Bup Kudus kitai sama ulih macha begulai. Enti bala ulih ngengkah ba depan dia puji Tuhan. Enti nadai ulih nadai ngawa au. Ok, Hebrew 12 Ayat ti kedua tauka baris kedua. Aram kitai merinding ngagai Jesus ke ngemunka lalu ngaga pengarap kitai nyadi pemadu badas. Iya enda malu natka diri diregang ketegal pengaga ti deka diasaika iya. Lalu diatu, iya duduk mua ari kanan kerusi diraja Allah Taala. Ina highlight kitai aja ayat ti keterubah tadi aja bejakuka pasal aram kitai merinding ngagai Jesus Ke ngemunka lalu ngaga pengarap kitai nyadi pemadu badas. Amin. Awakka taun tu kitai ari bepun ba minggu keterubah tu, ba bulan keterubah tu nyentuk ngagai ujung taun aram awakka kitai sama-sama bela merening ngagai Jesus. Nya fokus ngagai Jesus baik dalam semua pengawa kitai ataupun keadaan kitai ba ruang bilik kitai. Amin. Nah enda nyalah kitai tu taun ti 2023 nadai berasai ne ya. Pait manis ataupun nama nya gelumbang badai udah ditempuh kitai. Dia udah dilewati kitai ba taun 2022 ne ya. Nyangka utai nya tadi ngemai pangka ti besai ngagai pengidup kitai kelebih agi ba ruang bilik kitai kini nyangka pandemik nya tadi kitai melalui tiga taun kitai melalui saat-saat ti sukar nempuh pandemik baik mega ekonomi baik mega pendidikan Nyangka kitai ba ruang bilik kitai kini ba taun ti ke udah nyen kemari kitai bisi lenyau salah satu ari ruang bilik kitai tang ba taun tu. Awak kitai terus fokus merening ngagai Tuhan. Ba pelayanan kitai mega tekesan. Kitai nadai ulih ngerembai jauh ba ministri kitai, kitai nadai nadai ulih ngereja utai ti lebih agi. Tang ba taun tu kitai pechaya nya kitai deka ulih lebuh kitai merening ngagai Tuhan Jesus ti nyadika pengering kitai. Amen. Nya meh pagi tu, dalam semua utai ti ditempuh kitai, sigi mega utai ditemu kitai ba utai ti nyadi dalam pengidup kitai, sigi mega utai ditemu kitai, kitai meda mega pengawa Tuhan nya tadi terus nyata nyadi. Amen. Dalam semua utai ti dikereja nya tadi aja mayuh mega orang datai ngagai Tuhan. Mayuh orang mega ngiga Tuhan. Nya iya pemanah iya ari semua utai ti nyadi mega. Tang ukai kitai minta gelumbang badai datai ngagai kitai enda. Tang lebuh semua utai nya datai, ki peransang aku enggau kitai awakka kitai majak merening ngagai Tuhan Jesus ti nyadika pengering kitai. Nya kebuah menyadi ba taun tu kitai naka ulih bebendar. Kitai meransang semua bala kitai, bala raban kitai, ruang bilik kitai nya fokus merening ngagai Jesus. Sampai ke pengujung, ba ujung taun. Ukai semina ba taun tu, eh ba bulan tu aja, tang sampai ke ujung taun. Amen. Besemarak berening ngagai Jesus taja pun dalam apa-apa pun keadaan ti dinempuh kitai. Nah, berening ngagai Jesus ti ngemai pengarap kitai nyadi pemadu badas. Amen. Okey, pagi tu dikena aku uhh Dikena aku nerangka agi aja tema kitai pagi tu, aku deka mai kitai aja meda tiga iti teladan pengidup orang ti fokus ba Jesus. Kitai suah amai udah udah macha meda pengidup orang tu, suah amai kitai ninga lebuh di preaching, lebuh kitai macha jaku Tuhan. Tang pagi tu, aku deka mai kitai belemati pun dikena ngangkatka agi, dikena nyungkakka agi nya semangat kitai tu, keyakinan kitai tu tadi dalam kitai bejalai betempuh ba nama nya pejalai kitai ba taun 2023 tu au. Enda Bup Kudus nya tadi enti kitai macha meda ba Bup Kudus ngerebak Bup Kudus mayuh madahka kitai baka ni pengidup orang ti berening ngagai Tuhan. Mayuh chuntoh di tang aku ditu aku deka mai uhh tiga iku orang ti ulih nyadika pengering kitai au. Keterubah iya aja kitai merening ngagai pengidup David. Nya kitai suah meh ninga pasal pengidup David nya. Berapa kali kitai ninga indah ba Sunday service, indah ba lebuh kitai ti belajar ba dini-dini dua nya. Tang nya diambi aku ba satu Samuel 17, 34 ngagai 37. Pia mega ayat 45, pia mega baris ngagai 50. Aku macha ke kitai au. Tang ko David nyaut Saul, Tuan Raja, aku endang selalu ngibun bedus apai aku. Genap kali jelu singa tauka beruang nabanka anak domba, Ayat 35, aku nitihka iya, lalu munuh iya, lalu ngelepaska anak domba nya, lalu enti jelu singa tauka beruang nya mutar ngelaban aku, aku nyekal iya, malu iya lalu munuh iya. Ayat ti 36, Aku udah munuh jelu singa enggau beruang, lalu aku deka munuh orang kafir tu baka aku ti munuh jelu, laban iya udah nyakap bala soldadu Allah Taala ti idup. Baris 37, Tuhan ke udah nyelamatka aku ari singa enggau beruang deka mega nyelamatka aku ari jari orang Pilistin nya. Indah kitai engkechit ngagai baris ti 45, Disaut David, Nuan mansang ngelaban aku ngena pedang, sangkuh enggau perambut, tang aku mansang ngelaban nuan dalam nama Tuhan ti Pemadu Bekuasa, Allah Taala bala soldadu orang Israel ti udah dikeleseka nuan. Kechit ngagai baris 50, Nya meh gaya David ngalahka Goliat lalu munuh iya, ukai ngena pedang, Tang ngena pangwang enggau batu, David nadai mai pedang. Nah, menyadi lebuh kitai merening keterubah iya, kitai belajar ari pengidup David. Lebuh kitai merening ngagai pengidup David tu tadi, dalam semua utai ditempuh iya tadi aja sigi utai ti ditemu kitai ba David, iya semampai tenang. Reti nya tenang tu tadi uhh nyangka nya bisi mia kesal nya tang enda ga gegapah tai tanya nya. Iya berasai tenang lebuh iya betempuh laban iya bisi experience, bisi pengalaman betempuh enggau beruang, betempuh enggau singa lebuh iya ti nyaga domba apai iya. Nah, dia iya ti pengalaman nya tadi ti ngajar iya sebedau iya betempuh enggau Goliath. Nah, iya bisi pengalaman sebedau iya betempuh enggau Goliath. Iya tenang. Nah, Tang utai ti nyadi ba bala soldadu orang Israel ba maya nya iya nya lebuh soldadu orang Israel sida tu tadi meda Goliat, sida iya meda nya Goliat tu iya nya pemesai Goliat, sida lalu takut. Tang sigi utai ti diperening David tu tadi ditu tang David tetap fokus. Merening ngagai Tuhan. Iya tetap fokus merening ngagai Jesus. Laban iya nemu iya nya Tuhan ti dikemisi iya nya tadi iya nya sigi utai chara David merening penanggul ti ditempuh iya chara iya merening Goliath tu tadi. Satu iya nya iya merening iya nya Tuhan lebih agi besai sereta bekuasa ari Goliath. Iya nya kedua iya nya ukai ketegal pemesai utai ditemu iya nya tadi enti kitai meda iya nya Ketegal batu, ukai ketegal batu nya ti munuh Goliat nya, tang ketegal kuasa Tuhan nya bisi enggau iya. Indah enti pangwang nya naka enti babi kampung tadi ti setia enggau setia pangwang nadai meh mati ne iya, tang enti enda ditimbak enggau senapang. Tang utai ti nyelai ti nyadi maya nya, indah nengah utai ti dikemisi iya ba jari iya nya tadi, iya ulih ngelaban Goliat laban iya nemu perening iya fokus iya ngagai Jesus. Ari Jesus siku aja, ari Tuhan siku aja, aja penyaup iya ti datai, pengering iya ti datai, lalu tang ketegal kuasa ti bisi enggau kuasa Tuhan ti bisi enggau iya, nya ti ngasuh iya ulih ngalahka nama nya? Ngalahka Goliat, ngalahka beruang, ngalahka singa ti ba mua iya. Nah, nya iya nya pengidup David. Nah, nama utai ti belajar kitai hari tu? Menyadi, Sigi utai ditemu kitai aja ngagai orang ti terus nama nya orang ti terus diau dalam hadirat Tuhan fokus merening ngagai Tuhan sida iya sida iya nemu aja Tuhan lebih agi besai Tuhan lebih agi bekuasa ari penanggul ti bisi ba mua sida iya. Nah enda nyalah baka nya pengidup kitai menyadi awakka kitai Enda merening ngagai penanggul ti bisi ba mua kitai, tang kitai merening ngagai nya Tuhan ti lebih agi besai dalam pengidup kitai, ti bisi enggau kitai. Amen. Nya sida deka ari lebuh kitai merening ngagai Tuhan Jesus, lebuh kitai fokus ngagai Tuhan, kitai deka meda nya champur tangan Tuhan nya chukup luar biasa nya tadi bekereja ba pengidup kitai. Kitai ti lemi Kitai ti biasa lebuh Tuhan champur tangan, lebuh kuasa Tuhan champur tangan ba pengidup kitai, ba pelayanan kitai, ba ministri dikereja kitai, ba ruang bilik kitai, ba nama-nama utai dikereja kitai, kitai deka meda aja hasil. Laban kitai ukai ngandalka pengering kitai, tang kitai ngandalka nya pengering Tuhan siku aja. Perening endang sigi mal iya menjadi utai dikereja kitai, tang kitai pechaya Jampat tauka lubah, kitai nemu Tuhan nya tetap bekereja. Amen. Nya siti utai dipegai kitai. Lebuh kitai merening ngagai Tuhan, lebuh kitai merening ngagai Jesus, kitai ari Iya penyaup kitai nya datai. Nah, ba taun tu menyadi, lebuh kitai fokus merening ngagai Tuhan, kitai meda kitai mega ngasaika Tuhan bekereja ba setiap situasi ti ditempuh kitai. Bayak nya maya ke diatu, bulan tu, ba hari-hari tu tauka ba hari-hari ti deka datai. Nah, singkang ti keterubah nya kitai mesti nyingkang kering merening ngagai Tuhan. Lebuh kitai ngentakka pengarap kitai singkang kitai ti keterubah ba bulan ti keterubah tu, ba minggu ti keterubah tu, ba minggu kedua tu taja pun minggu kedua sereta sampai ngagai ujung taun kitai deka meda aja Enda pan mayuh tai taja ja tai utai empu tang kitai pechaya Tuhan deka bekereja ba ministri kitai. Indah taun tu mayuh ministri kitai ngerembai, pelayanan kitai ngerembai, mayuh ministri ti baru ditubuhka laban nama kebuah dikena kitai nya tadi mencapai goal tauka target kitai ba taun tu dalam pelayanan kitai. Laban kitai enggai semina nyadi baka gerija ti nyadi nama tai Tepia aja, tang kitai deka nyadika gerija ti amai-amai ngemai pangka ti besai ngagai komuniti, ukai semina orang ti nemu Tuhan, tang di luar din. Nya utai ti tagit kitai ba taun tu, ena ministri dikena kitai ngangkat, dikena kitai nyungkak. Nyangka taun nya kemari, ministri kitai, pelayanan kitai, nama utai dikereja kitai terhad, tang ba taun tu, nah, Kitai meri ke diri empu pengidup kitai empu dikena Tuhan. Amen. Enda ba Ibrani uh, 11 ayat ti keenam aku ngambi ba bahasa Malaysia au. Tetapi tanpa iman tidak mungkin orang berkenan kepada Allah sebab barang siapa berpaling kepada Allah ia harus percaya bahwa Allah ada dan bahwa Allah memberi upah kepada orang yang sungguh-sungguh mencari Dia. Nah, reti nya enti tadi ba jaku bahasa Malaysia dia bepaling kepada Allah, reti nya tadi enti kitai uh, mai reti ti uh, merening ngagai Tuhan, bepaling kepada Allah. Ukai reti nya kitai ngelari diri ari Tuhan, enda. Bepaling tu reti nya kepada Allah. Reti nya kitai datai ngagai Tuhan, merening ngagai Tuhan. Nya belanda ngagai Tuhan. Nya lebuh kitai merening ngagai Tuhan, Kitai semina ukai merening, oh nyin Tuhan Jesus, nyin iya taja bisi enggau kitai. Ukai semina baka nya, tang kitai merening iya aja ari sudut leka jaku Tuhan. Nya kebuah leka jaku Tuhan penting. Lebuh leka jaku Tuhan nya idup di dalam kitai, lebuh kitai leka jaku Tuhan nya dibacha kitai, leka jaku Tuhan nya ti nama nya ngasuh kaul kitai enggau Tuhan Jesus nya idup. Nah, tanpa jaku Tuhan, nadai jaku Tuhan dalam pengidup kitai, kitai enda nemu baka ni chara kitai bejaku enggau Tuhan ya laban jaku Tuhan nya meh Tuhan empu ti ngubah kitai. Reti nya tadi nya kitai enda tau enda merening Jesus, merening Tuhan nya ari sudut pandangan jaku Tuhan. Nah, lebuh kitai merening ari sudut jaku Tuhan, dia menyadi keterubah Utai ti ulih kitai nya jaku Tuhan membangkitka iman kitai, ngangkatka agi iman kitai tauka pengarap kitai. Amen. Lalu kedua nya iman tauka pengarap ngasuh mata kitai tepedaka Tuhan amat bisi ba tengah-tengah pengidup kitai. Nya taja pun kitai nadai ngasaika Tuhan bisi dia tang Tuhan nya tetap bisi da dia. Tuhan enda kala ninggalka kitai. Tuhan enda kala nama nya ngelengkaka kitai. Tang seagi-agi kitai merening ngagai Tuhan, fokus ngagai Tuhan, tertuju mata kitai tu tadi tertuju ngagai Tuhan, kitai pechaya Iya tetap nyaup kitai. Amen. Nah, nya janji Tuhan ngagai kitai. Nya dipelajar kitai ari pengidup David. Lalu kedua menyadi, aja uti pelajar kitai ba siku tokoh mega iya kedua aja bejaku ke pasal Joshua. Nya Joshua tu mega chukup orang popular. Iya mayuh ngangkatka kitai, iman kitai, madahka baka ni kitai bejalai terus dalam Tuhan, madahka baka ni chara kitai terus bekering dalam Tuhan. Pengidup Joshua tu nyadika siti chunto ngagai kitai Kristian, ngagai pengidup kitai lebuh kitai nyingkang dalam pengidup kitai ti pengarap kitai. Amen. Nya Joshua bab ti kesatu ayat satu ngagai lima. Nah, Aku nyebut ke kitai paraphrase aja au enggai ke kelalu panjai lagi. Joshua satu ayat satu enggai lima iya nyebut dia lebuh kitai kitai belajar ngagai pengidup Joshua aku deka fokus nama utai ti pelajar kitai ba pengidup Joshua. Okey kitai suah ninga tu satu nya lebuh kitai nyingkang ba taun baru kitai enda nyalah baka utai ti ditempuh Joshua tu tadi. Ya Joshua tu tadi lebuh iya sida iya deka Allah Taala Tuhan tu ngasuh iya nama nya ngalahka menua Kanaan maya nya lebuh udah bekau pemati Moses dia Tuhan tu ngangauka Joshua tadi aja enda nyalah baka nya utai ti deka lebuh kitai deka nyingkang ngagai taun ti baru tu lebuh kitai dalam pejalai kitai dalam taun ti baru tu kitai bisi aja utai ti Deka nama nya deka nekul kitai ba depan enda nyalah baka utai ti di ditempuh oleh Joshua. Tang sigi utai ti patut dikereja kitai awak kitai semampai sedia nya. Taja pan utai ti deka ditempuh sida besai tang semua utai ti nyadi nya deka mai sida ngasaika pekerjaan kuasa Tuhan ti chukup luar biasa. Amen. Lebuh kitai macha ba Joshua nya tadi ba satu sampai lima indah kisah pasal pengidup Joshua enda taja pun tempuh nama-nama utai ditempuh iya lebuh iya deka mai bansa Israel tu tadi meraka ngagai menua Kanaan udah bekau pemati Moses tadi ngalahka nama nya deka ngasuh deka ngalahka menua Kanaan tu tadi ngempu menua Kanaan bulih menua tu tadi Mayuh utai ti ditempuh iya, ukai semina betempuh enggau orang ti bala sedadu ari menua ti bukai bisi dia, tang mega betempuh enggau orang ti enggau iya nya mega. Mayuh macham utai ti ditempuh iya, tang sigi utai nya tadi Tuhan besemaya ngagai Joshua, iya semua utai ti dulih iya nya tadi Tuhan besemaya iya deka bulih menua ti udah dijanjika Tuhan. Tang siti aja, semina siti aja utai ti kedeka Tuhan ari iya, pia mega ngagai pengidup kitai iya Respon iman kitai, pengarap kitai. Nah, nya utai ti kedeka Tuhan ngagai kitai. Nah, ba bup Joshua satu, Tuhan bejaku enggau Joshua ngasuh iya besedia ngalahka menua Kanaan udah bekau pemati Moses. Kitai meda janji janji semaya Tuhan ti lebuh Tuhan bejaku ngagai Joshua, lebuh Tuhan bejaku ngagai iya ngasuh iya ngalahka menua Kanaan, Tuhan enda ngelak kia baka nya aja. Tang Tuhan udah ngeletakka janji-janji semaya Iya ba pengidup Joshua. Nah, dalam iya pejalai ti nempuh. Baka nya mega pengidup kitai menyadi. Baka nya ba kitai, siku-siku kitai. Lebuh Tuhan ngasuh kitai mela ba endur nya, lebuh Tuhan ngengkahka kitai ba endur nya, bejalai kin kini, ba ruang bilik kitai kini, kitai pechaya janji semaya Tuhan nya udah diengkahka Iya ba kitai. Iya enda ngasuh kitai bejalai kediri. Iya enda ngelakka kitai kediri. Tang Tuhan besemaya Iya ngeletak ke nama nya janji-janji iya enggau kitai. Amen. Indah janji-janji semaya tu ulih dibeda kitai ba Joshua satu keterubah. Nama janji semaya Tuhan ti benjamin Joshua ulih bulih pemenang? Janji semaya Tuhan ti menjamin Joshua ulih nama nya menawan, nama jaku menawan dalam bahasa Iban? Ngempu? Ngempu menua Kanan maya nya. Au, tu janji iya. Keterubah iya ba ayat ti ketiga, baris ketiga, Tuhan besemaya ngagai iya, Semua endur ti deka diindik kaki Josua endang udah diberi ngagai iya. Nah, sebedau iya nyingkang dia tadi, Tuhan udah besemaya, Josua, dini-dini endur kaki nuan nyingkang, semua nya endang udah diberi ngagai nuan. Nah, baka nya mega kitai, dini-dini endur kaki kitai nyingkang, lebuh kitai uhh nama nya nanam uhh benih jaku Tuhan ba endur nya, kitai nemu, kitai pechaya ba dia deka semengat dia deka di nama nya jiwa dia deka dimenangka. Nah, kita ngereja ke bagi kitai. Tang kitai pechaya lebuh kitai ngereja ke bagi kitai, Tuhan deka ngereja ke bagi iya. Lebuh Tuhan ngereja ke bagi iya, utai ti luar biasa deka jadi. Amen. Nya pengawa kitai, iya nya kitai ngereja ke kitai. Tang selebih nya Tuhan deka ngereja semua. Nya janji semaya Tuhan mina ngagai Joshua pia mega ngagai kitai. Dia kedua, kenyau ari ba ayat ti keempat, janji semaya Tuhan ngagai Joshua ti ba ayat kedua iya nya ba ayat ti keempat, Kenyau ari menua puang enggau menua Lebanon nyentuk ngagai sungai ti besai nya, iya nya Sungai Eupratis, semua menua orang Iti nyentuk ngagai Tasik Tengah ti barat nyadika menua kita. Nah, besai menua nya ya. Menua tu ukai semina bejaku ke pasal eh enti kitai bejalai travelling ngagai Kuala Lumpur empu kitai Kuala Lumpur. Ukai semina baka nya, tang utai ko Tuhan tu tadi dini-dini endur kitai meritaka Injil Tuhan. Bedini-dini endur kitai meritaka jaku Tuhan ba dia, dini-dini endur kitai nyingkangka pelayanan kitai, semua nya deka bebuah. Amen. Semua nya deka ngasaika asil lalu semua nya deka diempu kitai. Nah, tang janji semaya Tuhan ngagai kitai nya pechaya, arap enggau sepenuh iya. Nya ti tuntut Tuhan ngagai kitai. Ketiga, aja ba ayat kelima A, aja janji semaya Tuhan mega ketiga enggau Joshua, sepanjai umur nadai siku orang ulih ngalahka Joshua. Reti nya sepanjai iya iti idup, nadai siku orang ulih ngalahka iya. Bayak nya askar nama-nama, bayak jelu babas kini maya lebuh sida ti bejalai ngi maya nya kini. Tang baka nya mega kitai pechaya Nadai siti kuasa pemetang ulih nagang kitai lebuh kitai bejalai ke pengawa Tuhan. Amen. Lebuh kitai bejalai ke ministri kitai, lebuh kitai bejalai nginjil orang, lebuh kitai bejalai nama-nama pengawa kitai. Nah, ba ruang bilik kitai, ba uhh anak ti besekula, kitai pechaya Tuhan udah besemaya pemujur nya diberi ngagai nuan. Tang ko Tuhan madah, mupuk aja. Nah, Janji Tuhan nya udah ditetap ngagai kitai. Amen. Indah ba keempat, ayat ke-5b nya janji semaya Tuhan enggau Joshua, Baka Tuhan ti udah enggau Moses, baka nya mega Tuhan deka enggau Joshua. Tuhan enda ngelengkaka tauka ninggalka iya. Nah, baka Tuhan ti udah enggau Moses, baka nya mega Tuhan enggau Joshua. Nah, baka nya mega Tuhan enggau siku-siku kitai. Amen. Padah agi sepiak kitai, Tuhan enda ninggalka kitai. Nya, Tuhan besemaya deka enggau kitai belama-lama iya. Amen. Nya janji semaya Tuhan ngagai kitai ba taun tu, 2023 tu. Baik ba ministri kitai, ba ruang bilik kitai, ba pekerjaan kitai, ba sekula kitai, kitai pechaya Tuhan enda ninggalka kitai. Endang sigi amai taun nya tadi nyangka bisi utai ti gelumbang ti ditempuh kitai, bisi utai penanggul ti ditempuh kitai, tang kitai pechaya ba taun tu nama-nama utai ti enda bebuah, nama-nama utai ti enda mujur, baik ba pelayanan, ba ruang bilik kitai, ba pengidup kitai, kitai claim ba taun tu. Iya nya lebuh kitai merening fokus ngagai Tuhan, kitai pechaya iya nya Tuhan deka nama nya ngamatka semaya. Tuhan bisi enggau kitai betempuh lebuh kitai bejalai nyingkang ba taun tu. Amen. Nya janji Tuhan ngagai kitai. Lalu menyadi ketiga, kitai belajar eh sebedau agi ketiga nya semina siti aja pinta Tuhan ngagai Jesua pia mega ngagai kitai. Tu ayat ti paling iya chukup-chukup iya popular ngagai kitai. Ukai semina meransang Jesua Indah meransang setiap iku kitai. Indah kitai meda ba jaku Tuhan dalam Josua satu ari ayat ti keenam sampai ngagai semilan. Ari satu sampai ngagai enam sampai ngagai semilan. Berulang kali Tuhan nyebut nuan enda tau enda kering sereta berani. Nah, kitai enda tau enda yakin lebuh Tuhan ngangauka kitai mela ba endur nya, lebuh Tuhan ngasuh kitai ba endur nya ba bekereja ba endur nya, lebuh Tuhan ngangau kitai belajar ba endur, kitai enda tau enda yakin. Kitai pechaya Tuhan nya tadi Iya enggau kitai. Iya megai kendali kitai. Amen. Yang penting dia kering sereta berani. Nya utai dikereja kita. Menyadi terus tinggal dalam hadirat Tuhan. Nah, lebuh kitai tinggal dalam hadirat Tuhan sereta fokus merening ngagai Tuhan, dia kitai deka ngasaika champur tangan Tuhan, ngasaika pemadas Tuhan, dia ngasaika nya Tuhan nya amai-amai bisi bekereja ba pengidup kitai. Amen. Nya utai ti dipelajar kitai ari Jesua. Ketiga, nya pengidup kitai belajar ari pengidup Peter. Nya, Pastor Philip suah meh bekunsi ke pasal Peter tu. Aja aja ringka aku ngeringkas ke aja. Aja diambi aku ba Matthew 14 28 baris 28 ngagai 31. Kitai suah meh ninga tu indah lebuh kitai agi enggau Sunday school. Kitai suah meh ninga cerita pasal Peter ne ya. Enda aku ngeringkas ke Peter nama utai ditemu kitai ba pengidup Peter? Nah, Peter lebuh iya meda Jesus bejalai atas ai, iya pan deka ne iya. Tuhan, ku iya, asuh aku ngagai nuan sama bela bejalai ngagai nuan. Tang sigi utai di lebuh iya deka bejalai enggau Jesus, iya sagi agi iya merening ngagai Jesus maya nya kitai meda iya, iya ulih. Tang sigi utai, tang lebuh iya meda merening ngagai pemalat ribut tauka gelumbang ti ba mua iya maya nya lebuh iya ti bejalai ngagai Jesus ba ba atas ai, nya iya takut sereta deka tengelam. Iya nyu ulih Jesus narit jari iya. Nya utai dibacha kitai dia. Nah, se sigi utai dipelajar kitai ari Peter ditu menjadi satu seagi-agi Peter merening ngagai Jesus, fokus ngagai Jesus, iya bisi keyakinan. Keyakinan iya nya tadi ulih, ulih, ulih. Nah, taja pembesai bekeni pun iya ulih. Nah, tang lebuh iya lenyau fokus ba Jesus, dia iya lenyau keyakinan. Nah, lebuh iya fokus merening ba gelumbang, ba umbak ti datai maya nya, dia iya ngasaika iya takut. Lebuh iya takut, iya lenyau keyakinan ba Tuhan Jesus. Iya meda Jesus bisi ba depan dia dia. Tang lebuh iya lenyau, iya lenyau keyakin ba Jesus. Dan nyalah baka nya menyadika pengidup kitai. Awakka kitai enda sekali-kali lenyau fokus perening kitai ba Jesus. Keyakinan kitai ba Jesus. Kitai nemu Tuhan bisi ba dia. Kekadang kitai tu bisi pengelemi. Kekadang kitai enda yakin Tuhan nya bisi enggau kitai baik dalam nama-nama utai ba pengidup kitai. Nah, anang lenyau fokus kitai ba Tuhan Jesus. Ok. Ilustrasi ditu menyadi dikena ke ku nerang ke agi aja ngagai kitai. Ke satu ilustrasi ti keterubah iya dikena kitai meda ari sudut aja. Enda nyalah baka orang baka kitai ke nepan bilun iya. Baka kitai orang ke nepan bilun nya. Kitai lebuh kitai nepan bilun nya tadi lebuh kitai ninga cherita mayuh macham eh bilun tu pecah, bilun nya labuh nyu ngasuh kitai takut. Sekali lebuh kami ngagai Sabah suba enda memukai maya hari ke deka pulai nya bisi bilun kitai ke nama nya MH maya nya nyu takut pulai maya nya ulih minta Pastor Lam besampi dulu maya aja. Nya baru bisi keyakinan. Enda nyalah baka nya mega pengidup kitai. Baka kitai ti ke nepan bilun, kitai naruh kepercayaan kitai sepenuhnya ngagai pilot, orang ke nerebaika bilun, mai bilun. Seagi-agi kitai ngengkahka keyakinan kitai ba pilot nya tadi, kitai yakin iya ulih mai kitai selamat ba endur nya, kitai pechaya kitai tetap selamat. Iya. Tang sagi lebuh kitai nyu ngengkahka semua nya tadi pengirau nya ngenuluka agi ari keyakinan kitai, dia kitai bisi penakut. Nya kitai nadai pechaya ke pilot. Nah, kedua, ilustrasi kedua nya tadi dibai ku mega iya nya bekisah enggau baka orang ke nerebai ke bilun. Ya, baka orang ke nerebai bilun tu tadi mega pilot nya sigi utai ti beguna amai ti perlu di diperati kia nya. Pilot tu tadi mesti bepanggai ba nama nya bepusat ba radar. Mung ti radar kitai nya utai ti ngemai ke ala tuju Amai jalai ba atas langit ti nadai baka jalai raya kitai nadai line ti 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 ja tang kitai enda nemu ti ti tang bisi radar ti perlu di perlu di dititihka. siku orang ti nerebai ke bilun bilun tu tadi. Baik ke lebuh iya terebai nya tadi tauka deka terengkah, iya mesti bepusat ngagai radar nya tadi. Nah, enti iya nadai bepusat ba radar nya tadi, nama penyadi ngagai bilun nya? Tentu iya deka belantak enggau orang bukai kini, tentu iya deka lenyau rada. Nya kekadang kitai mayuh ninga cherita pasal ba news kini, ba nama-nama eh bilun nya lenyau rada. Ba pada pagi ini bilun kapal terbang bilun ka dia, kapal terbang daripada Indonesia menuju ke Malaysia telah hilang ku iya, bilun ku tadi nya. Nah, nadai aja ku baka nya, enti ke Iban ku deh. Nya nya lah baka nya iya. Nah. Lenyau lada nadai ditemu ka tadi. Nah, menyadi baka nya mega pengidup kitai. Enda nyalah baka nya kitai menyadi. Kitai enda tau lari ari fokus. Kitai enda tau ari lari ari radar. Reti nya kitai tu enda tau lari ari Jesus. Lebuh kitai lari ari Jesus tu tadi, dia kitai deka lenyau radar. Ba pelayanan kitai lebuh kitai lenyau fokus kitai, perening kitai ba Jesus, berening ba pengering kitai, berening ba pengelemi kitai, berening ba pengurang kitai, kitai nadai ulih maju. Ba serup kitai mega Eh nadai ulih aku nyin, pedis nemu orang nyin. Eh temil amai. Diasuh duduk ba nya enggai duduk ke mua enggai duduk ke belakang. Angat meh tadi kadang kadang baka nya situasi di kitai merening utai baka nya nadai ulih kitai ne ya. Nadai ulih kitai ngereja ke pengawa Tuhan. Tang lebuh kitai fokus ngagai Tuhan, merening ngagai Tuhan dia kitai nemu Tuhan nya bisi enggau kitai. Seagi agi kitai rada kitai engkah ba Tuhan Jesus dia. Amen. Menyadi, nah nama utai ti pelajar kitai ari ketiga-tiga iti cherita tu tadi, teladan tu tadi. Iya aja enda nyalah menyadi utai ti pelajar kitai ari ketiga iti teladan ari Bup Kudus tu tadi nya ngajar kitai satu, Lebuh kitai merening ngagai Goliat tauka ribut penanggul, bejakuka pasal penanggul, pengelemi tauka pengurang kitai sereta keadaan ti ngelingi kitai, kitai enda ulih nyingkang. Kitai enda ulih berubah mega kitai enda ulih bebuah. Nya. Pengelama iya nadai ngukur ulih ngukur kitai bebuah. Tang kematangan nya diukur kitai. Kitai bebuah lebuh kitai amai-amai ari diatu sampai ke pengujung Kitai amai-amai setia nitihka Tuhan. Amen. Lalu kedua, tang lebuh kitai merening ngagai Jesus lebih agi berasai besai agi ari semua penanggul ti ba mua kitai, kitai deka ulih. Nah, kitai lebih ari pemenang. Amen. Nah, lebuh kitai merening ngagai Jesus, nama-nama penanggul ba kitai dia tadi, Kitai tetap ulih. Kitai lebih ari pemenang. Amen. Ba nama-nama situasi baik ke ba pelayanan kitai, ba asgrup kitai kini, baik ke ruang bilik tauka gerija kitai kini, pengawa tauka pekerjaan, pelajaran tauka utai bukai ti nama-nama ti dikereja kitai. Lebuh kitai ngereja semua nya bepusat ba Jesus, merening ba Jesus, kitai pechaya Tuhan nya tetap enggau kitai. Pemujur iya enggau kitai. Amen. Tang pengering iya diberi ngagai kitai. Tang sigi utai kitai anang bepanggai ba pengering kitai mensia. Lebuh kitai bepanggai ba pengering kitai mensia, kitai enda lama ikak. Kitai enda lama lelak. Nah, sehari tu semangat, setaun dua dua bulan semangat, sampai tiga bulan nyuka ujung taun majak nadai semangat. Tang kitai pechaya ba pun tu lebuh kitai Nyingkang enggau kering merening ngagai Jesus sampai ke pengujung taun, kitai mega tetap deka kering. Baik ba nama-nama utai dikereja kitai. Amen. Nya utai patut dikereja kitai. Lalu menyadi, nyangka ba taun nyin mega uhh nama-nama utai dikereja kitai rumbau. Nemu jaku rumbau kitai nadai mansutka asil. Tang kitai pechaya ba taun tu nama-nama utai dikereja kitai, kitai deka ngetau buah iya ti belipat ganda. Amen. Lebih agi ari utai utai ti lenyau ba taun nyin kitai deka bulih iya. Amen. Lalu pia mega lebuh kitai fokus ngagai Jesus, kitai fokus merening ba Jesus, iya tetap enggau kitai dini-dini kingat menyadi. Dini-dini bisi Jesus, dini-dini kitai mai Jesus. Dia pemujur bisi. Kunchi kitai mai Jesus dia pemujur tetap bisi. Mal tauka tusah tang pemujur nya deka bisi. Lubah tauka jampat pemujur nya tetap bisi lebuh Jesus nya bisi enggau kitai. Amen. Chunto menyadi enda nyalah baka kitai ti naburka benih jaku Tuhan. Dan ti kitai ngagai orang nyin kitai naburka jangka ari sepuluh igi jaku Tuhan ti ditabur kitai nya Kitai pechaya, sigi tauka dua igi iya tetap tumbuh. Baik ke setaun, dua taun, tiga taun, Kitai enda nemu. Kadang kitai enda ingat, Ih, nama nya baka sanu ke digusung kitai suba ke kitai nya ya? Jaku Tuhan. Mau meh nyin suba. Tusah meh dilawa kitai. Tang kitai enda nemu chara Tuhan bekereja. Utai ti munyi ke aku tadi, lebuh kitai merening, kitai ngereja ke bagi kitai, Tuhan deka bekereja ngereja ke bagi Iya. Nya iya nya kuasa Tuhan ti ngemujur ke semua utai. Amen. Nya utai ti kitai pechaya dalam semua utai ti dikereja kitai ba taun tu lebuh kitai merening ngagai Tuhan, bepusat ngagai Tuhan, kitai nemu Tuhan nya bisi enggau kitai. Lalu simpul ku menyadi pengujung iya ti nama respon kitai? Tiga iti respon kitai dikena kitai terus merening ngagai Jesus, fokus ngagai Jesus nyentukka pengujung taun. Nya tiga igi tu utai ti praktikal ti ditemu kitai au. Kesatu nya Tetap besampi. Nah, kitai enda tau enda ngepun ka ba bulan keterubah tu nyentuk ngagai ujung taun kitai enda tau enda ngemerat ke besampi. Ngepun ke singkang keterubah kitai enggau sampi. Nama-nama pengawa kitai, pelayanan kitai, ministri kitai enda committed, enda ngetu tang terus menerus. Kitai chukup ngemerat ke pengawa besampi tu menyadi nya kebuah kitai meransang semua bala kitai enggau kitai sama besampi malam hari tiga bayak kita enda ulih datai ditu kini besampi enggau kami ba nama nya enggau bala ti besampi ditu nengah online kini ba rumah kitai ba dini-dini tang paling badas kitai sama-sama datai kitu. Kitai sama-sama seati lebuh kitai seati, sepikir, sejiwa kitai ngangauka Tuhan. Kitai pechaya kitai Tuhan nya deka ngereja utai ti lebih besai. Amen. Enda ba Kolosi empat ayat dua nyebut meransang kitai seruan majak besampi. Laban nengah sampi Tuhan bekereja. Indah utai tu ulih dipeda kitai ba pengidup Jabes. Satu ba satu bansa Israel. Nama-nama sampi peminta Jabes ba satu bansa Israel empat ayat ke sepuluh B nyebut dia. Nama-nama sampi peminta iya, Tuhan ngabul ke iya. Tuhan nyaut iya. Nah kedua menyadi iya nya nama utai praktikal ti perlu dikereja kitai iya nya kedua iya nya bepasa iya nya belajar ari pengidup Daniel. Nah pasal bepuasa Tu chukup ba dua bansa Israel 7:14 nyebut, Enti nembiak aku ngemaruhka diri besampi ngagai aku, lalu ngelengkaka jalai sida ke jai, nya baru aku deka ninga sida ari serega, lalu ngampun dosa sida sereta ngeraika menua sida. Ayat ti ke-15, Mata aku deka tepeda, tebuka, lalu pending aku deka mendingka sampi ti diberi ba endur tu. Nah, nama utai pelajar kitai ba satu ba dua bansa Israel 7:14 tu? Bepasa tu ukai reti pagi tu tengah hari kitai enda makai, skip makai lemai lagi kitai enda makai, pegila makai. Enda, ukai semina nya aja. Tang bepuasa tu tadi bejaku ka pasal nya kitai ngeluluka Tuhan, kitai ngiga wajah Tuhan. Nah kitai ngaga hubungan ti serius enggau Tuhan kitai. Nah ba dalam ministri kitai, kitai ngenuluka Tuhan. Nah Kitai ngaga perhubungan enggau Tuhan kitai sereta kitai ngialka nama-nama utai ti ngambi masa kitai enggau Tuhan lebuh kitai mayuh agi masa ti enggau Tuhan nya tadi. Nya utai ti tang kitai terus ngiga wajah Tuhan. Nya utai ti bejakuka pasal bepasa. Lebuh kitai bepasa, kitai meda belajar ari pengidup David nya Tuhan nyaut semua. Kuasa besampi enggau bepasa chukup iya besai. Kuasa iya. Iya ulih ngubah semua utai. Nengah sampi, Tuhan bejaku. Nengah sampi, Tuhan bekereja. Nengah sampi mega, Tuhan nyaut kitai. Lebuh kitai di saat kitai nadai jalai, tang Tuhan mega muka jalai iya. Amen. Lalu ketiga, iya bejaku ke pasal worship. Iya nya bejaku ke nyembah Tuhan. Nama utai ke ditu tai disebut pasal nyembah Tuhan? Iya nya anang lenyau ari hadirat Tuhan. Nah, Anang lenyau hari hadirat Tuhan. Reti nya kitai seati, sepikir, sejalai dalam hadirat Tuhan. Nah lebuh bejaku chukup guna mai menyadi hadirat Tuhan tu chukup beguna mai. Nama kebuah chukup beguna mai hadirat Tuhan? Lebuh hadirat Tuhan nya negu kitai, lebuh hadirat Tuhan nya di dalam kitai, kitai ngasaika hadirat Tuhan nya ngemenuhka kitai. Kitai ngasaika hadirat Tuhan nya meri kitai kekuatan ti baru. Kitai ngasaika hadirat Tuhan nya nya nama nya meurapi kitai menyadi nya pengidup kitai nya. Nadai hadirat Tuhan kekadang kitai ngasaika pengidup roh kitai rangkai. Nah, kekadang kitai tanpa hadirat Tuhan kitai ngasaika kitai jampat ika. Tanpa hadirat Tuhan kitai ngasaika pengidup kitai tu tadi uhh. Sehari tu kering pegila lusa nyangka enda kering. Tang lebuh kitai di dalam hadirat Tuhan, hadirat Tuhan nya tadi dalam pengelemi kitai, Tuhan nya deka ngeringka kitai. Amen. Nya chukup beguna lebuh kitai anang ninggal ka hadirat Tuhan dalam pengidup kitai. Ba nama-nama situasi kitai, tang lebuh hadirat Tuhan nya bisi dalam pengidup kitai, kitai pechaya kitai semampai besemara ngasaika refresh baru baka ke tiap pagi lebuh kitai merening bungai ditanam kitai ba taman rumah kitai kini, kitai merening dia nyangka kitai stress kini lemai lemai sebedau hari sebedau nya. Lebuh kitai merening bungai ba pun buah kini angka tino bisi buah pun rian dia ne angka tino lebuh merening pun buah rian ooh kitai ngasai tumbuhan ti ijau nya te nya ulih ngasuh pengidup kitai tu tadi refresh, segal baru. Baka nya mega hadirat Tuhan nya ulih ngasuh pengidup kitai segal. Dalam-dalam pelayanan kitai, jangka kitai kekadang kitai lelak, kitai ikak, kitai nama nya jampat putus asa tang lebuh kitai Di dalam hadirat Tuhan, kitai ngenulu ke hadirat Tuhan, ngemenuhka kitai, kitai pechaya ari nya pengering kitai diberi. Ari nya pengering kitai, kitai bulih pengering. Amen. Ina ba Yesaya 30 15 nyebut, Dengan berbalik dan berserah, kamu akan diselamatkan dalam ketenangan dan percaya itulah kekuatanku. Reti nya, semina di dalam hadirat Tuhan kitai ngasai ketenangan Dalam ati kitai ti besetarut kini enggau pengawa kitai kini enggau busy kini tang hadirat Tuhan ti ulih nama nya ngasuh ati kitai tenang. Amen. Cerita-cerita di dipeda kitai kala tu maya tu nyangka iya sekejap aja tang lebuh hadirat Tuhan bisi enggau kitai nya ti ngasuh kitai segal di dalam Tuhan. Amen. Menyadi nah lebuh kitai ngemeratka tiga iti tu, bepun ba bulan keterubah tu nyentuk ngagai ujung taun, kitai deka meda kitai tetap ulih ngindang tinggi. Nemu ngindang tinggi terebai tu lebih agi, ngindang tinggi tu lebih agi ari terebai baka burung menawa. Majak ribut tinggi agi, majak agi ke atas agi nya. Terebai tu enggau ngindang tu, ngindang tu lebih agi ari terebai. Terebai tu semina baka manuk kini ulih terebai baruh tang Menawa tu, iya ulih ngindang tinggi enjoy dalam ti laban hadirat Tuhan ti enggau. Munyi ko jaku Tuhan ti madah ba Isaiah 40, 31 nyebut, Tang orang ke ngarapka penyaup ari Tuhan deka dikeringka baru, sida deka ngindang tinggi baka menawa, sida deka belanda lalu enda nemu lelak. Sida deka bejalai lalu enda nemu lembut tulang. Menyadi, jaku Tuhan tu ngeringka kitai, baik ba ruang bilik kitai, ba pengawa kitai, ba ministri kitai. Lebuh kitai merening ngagai Tuhan, fokus ngagai Tuhan, kitai bulih pengering ari Iya. Bepun ari diatu nyentuk ke ujung taun. Amen. Kunchi iya menyadi, anang lenyau fokus perening kitai ba Jesus. Lebuh kitai lenyau fokus, lebuh kitai lenyau radar, lebuh kitai lenyau perening, semua utai nya deka lari. Semua utai deka kedai enda nyadi. Semangat ti besemarak sehari tu enda datai ke ujung taun. Tang lebuh kitai merening ngagai Tuhan, ati nya semampai bekobal-kobal. Nah, kunchi menyadi simpul aku, nadai jaku panjai tang Terus merening ngagai Jesus. Fokus ngagai Jesus. Anang lenyau fokus kitai ba Tuan Jesus. Taun 2023, awakka kitai nyingkang enggau merening ngagai Tuhan Jesus siku aja ti meri kitai pengering. Baik dalam nama-nama utai. Amen. Enggau tu, aram kitai bediri. Haleluya. Oh terima kasih ya Tuhan. Oh rabasanda laba laba shiki rabas. Aram kita muji Tuhan, kita nyembah Tuhan. Tolong. Kita ngelalu kehadirat Tuhan sampai kita awak ke bak dua kita ti berdiri dia Kita nyerahka pengidup kitai, kita nyerahka ruang bilik kitai, kita nyerahka ministri kitai. Nanti taun nya tadi kitai lenyau fokus bayak ba keluarga kitai. Nama-nama utai ti uh, uh, ngasuh fokus kitai tu tadi lari ari Tuhan. Nama-nama utai ti uh, ngasuh fokus kerinduan kitai ba Tuhan tu tadi majak uh, namanya uh, majak uh, tendua setendua awak ke pagi tu kitai ngemai nyerahka pengidup kitai ngagai Tuhan. Kitai besampi Awakka Tuhan nya tadi meri kitai pengering lalu kitai besampi awakka Tuhan kitai ba taun tu kitai deka nyerahka pengidup kitai lebih agi fokus dikena Tuhan lebih agi fokus merening ngagai Tuhan ngenuluka Tuhan dalam pengidup kitai amen kitai deka uh,. Kitai free kitai nyembah Tuhan pagi tu au. Haleluya. Oh terima kasih Tuhan. Oh haleluya. Engkaulah kekuatanku, tempat perlindunganku. Walau badai menerpa, aku tak akan goyah. Aku tak akan goyah, sebab kau sertaku. Engkaulah kekuatanku, tempat perlindunganku. Walau badai menerpa, aku tak akan goyah. Aku tak akan goyah, sebab kau sertaku. Sejauh langit dari bumi, begitu besarnya kasih-Mu. Penuhi hati kami yang rindu menyembah-Mu. Yesus, sejauh langit dari bumi, begitu besarnya kasih-Mu. Kaulah Tuhan kekuatanku, sukacitaku. Engkaulah kekuatanku. Terima kasih. Haleluya. Tempat perlindunganku. Walau badai menerpa, aku tak akan goyah. Aku tak akan goyah, sebab kau sertaku. Sejauh langit dari bumi, begitu besarnya kasih-Mu. Penuhi hati kami yang rindu menyembah-Mu. Yesus, sejauh langit dari bumi, begitu besarnya kasih-Mu. Kaulah Tuhan kekuatanku, sukacitaku. Haleluya. Sejauh langit dari bumi, begitu besarnya kasih-Mu. Penuhi hati kami yang rindu menyembah-Mu. Hallelujah. Siti jaku Raja Saul enggau David. Iya madah munyi tu ngagai David, Nuan gerinti alah ngelaban Goliat. Laban Goliat tu ari mit iya udah nyadi sedadu, ku iya. Ari mit iya udah dilatih nyadi sedadu. Jaku ba ti datai ari Raja Saul tu ti madahka Goliat nya ari mit iya udah dilatih nyadi sedadu sampai ke nyadi orang ti besai. Menyadi pagi tu ngaga bisi jaku baka tu ngagai kitai. Ari mit aku endang udah Munsuh nya baka Goliat ti udah dilatih ari mit. Ya. Penusah, penyakit, cabaran ti ditempuh kitai ba mua kitai. Nyangka nya mayuh Goliat lebuh tu bejalai nyingkang kia. Lalu Goliat tu ari mit sigi udah dilatih kena ngalahka munsuh iya. Tang peda jaku Tuhan ngagai Joshua. Ya. Lebuh iya meraka tanah Kanaan. Orang bansa baru nadai Joshua tu ngaga promosi bawa Tuhan nya besai. Tang semua munsuh iya nemu. Kami ninga rita kita meraka Laut Merah. Kami takut. Munsuh nuan takut lebuh iya ninga Jesus bisi ba pengidup kitai. Amen. Munsuh kitai takut lebuh Jesus sida nemu nuan nya ngelala Tuhan Jesus. Nuan sida iya nemu lebuh munsuh nya nemu nuan bisi Tuhan Jesus. Enda ibuh nuan madah ke semua orang, semua munsuh nuan. Sida nemu nuan bisi roh Tuhan. Lalu sida takut. Pasal pagi tu, lak ke mata kita terbuka, munsuh takut ke nuan. Oh, haleluya. Munsuh takut ke nuan. Haleluya. Orang Amuru, orang Malaya, Malaya. Oh, orang Iti takut ke orang Israel laban sida yang ninga berita Tuhan tengau sida yang galah ke semua munsuh sida yang. Pagi tu, haleluya. Pukus berniang lalu datai ngagai Tuhan. Haleluya. Jesus terima kasih. Haleluya. Jesus terima kasih. Terima kasih Tuhan pagi itu. Kejaku Tuhan. Haleluya. Anang takut. Nyingkang aja. Berjalai ngau pengarap. Pun ke tahun tu. Ti Tuhan ngasuh nuan besampi. Besampi ngau bebenar. Ti Tuhan ngasuh nuan bepuasa ketegal nuan meda mayuh Goliat ba mua nuan. Bepuasa meh nuan. Ya, enda makai meh nuan, enda ngirup meh bepanggai ba pengering enggau kangau Tuhan ba ati nuan. Laban pejalai nuan nempuh Goliat. Tang Goliat nya enda ngasuh nuan takut. Munsuh orang Amboru, orang Iti, orang ti besai gerasi nya enda ngenakutka nuan. Ya, penyakit nya enda ngenakutka nuan. Cabaran nya enda ngenakutka nuan. Utai ti baru nya enda ngenakutka nuan. Perubahan di sekelilingan nuan enda ngenakutka nuan. Laban Jesus ngasuh musuh nuan nemu berita nya nuan bisi Jesus ti enggau nuan ti meri pemenang. Terima kasih Tuhan pagi tu. Kami nyembah Nuan. Kami muji Nuan. Kami ngemesaika Nuan. Kami ngaku Nuan nya Tuhan ti Raja atas pengidup kami. Nuan ti bekuasa ti ngalahka semua munsuh kami. Ukai kering kami empu, ukai pengelandik kami empu, tang ketegal kuasa Nuan ti bisi ba pengidup kami. Nuan udah engkahka meterai iya nya Roh Kudus nyadika penyaup kami, nyadika penolong kami, nyadika pembela kami ba musuh kami, nyadika pengajar kami, nyadika penyanding penemu ba pengidup kami. Tuhan terima kasih. Sekeda kitai bisi dikangau nyerahka pengidup diri ngagai Tuhan. Haleluya. Jesus serahka pengidup nuan ngagai Tuhan amat amat. Lalu nuan deka meda utai ti enda kala dipeda nuan, utai ke enda kala diasaika nuan, utai ke enda kala dikereja nuan. Pengalaman nya nyadi taun tu ba pengidup nuan. Haleluya. Tu kami Tuhan. Orang ti mai berita manah Nuan. Dikangau mai perubahan. Dikangau ngereja utai ti ngelui ari pengering kami, ngelui ari latar belakang pembawaan kami. Tu gereja Nuan. Tu tubuh Nuan. Jesus terima kasih. Baik ke dalam puji enggau sembah. Kami enda kala muji enggau nyembah Nuan naka ti deka diasaika kami. Laban Tuhan amat-amat ngasuh kami muji Nuan. Pagi tu aram kita nyembah Tuhan. Aram kita muji Tuhan. Jaku Tuhan madah lebuh kita nyembah Tuhan, Tuhan beperang ngarika kitai. Munsuh dialahka Iya. Iya nganjung sedadu Iya ti pemadu besai. Tentera surgawi berperang lalu ngalahka semua munsuh kita. Haleluya. Bersamamu Yes, Lord. Bapa. Yes, Lord. Lewati semua Yes, haleluya. perkenananmu ya teguhkan hatiku Engkau yang bertindak memberi pertolongan anugerahmu besar melimpah bagiku bersamamu Bapa bersamamu Bapa dan Tuhan ku lewati semua perkenananmu ya teguhkan hatiku Engkau yang bertindak Oh, haleluya. Pagi itu Tuhan bertindak. Memberi Memberi pertolongan. Haleluya. Anugerahmu besar melimpah bagiku bersamamu Bapa bersamamu Haleluya Ku lewati Ya Tuhan bersamamu Bapa Bersama Bapa kita mampu lewati semuanya. ya Teguhkan hatiku Engkau yang bertindak Ya Tuhan Memberi pertolongan Anugerahmu Meri puji ngagai Tuhan. Haleluya. Tempat Haleluya. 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 Ingat pagi tu lagu kita tadi. Engkau yang bertindak memberi pertolongan dan kasih anugerahmu yang besar melimpah. Kasih Tuhan yang besar melimpah ngagai pengidup kita. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Terima kasih. Amin. Dalam kita nyembah Tuhan di tetap beri ngagai Allah Taala. Ya, kita beri kuat ti gaga tegal kita diberkat Tuhan. Tegal nya pengasih yang melimpah ngagai pengidup kita. Haleluya. Aku ngasai ke pagi tu kasih Tuhan, anugerah Tuhan yang melimpah ngagai pengidup kita. His love, His favor is overflow. Wow, Tuhan dekat ngasai ke pengasih Tuhan, kasih anugerah Tuhan melimpah. Amin. Haleluya. Tuhan terima kasih ngagai semua jari ti meri enggau ati ti gaga. Berkat semua pemeri. Berkat semua utai ke dinyuk kami ngagai nuan. Haleluya. Kami gaga Tuhan, kami bersyukur Tuhan. Kami berterima kasih ya Tuhan. Ngau berkat nuan ti melimpah-limpah. Ngau pengasih nuan ti melimpah-limpah. Haleluya. Dalam nama Jesus. Amin. Haleluya. Okey. Kita bala nanti. Nusun.